Assalamu alaikum. Duadi gorí uggwá video anor modde kissú la noó. Accá, añí public ottu óite ar Rohingya zin group asé, ARSA, RSO, ARA, Islam Mahaz, Islami Mahaz, baade ar ei o god ditará. Accá, tuáñrattú ekkán sual goijjum añí. Sual lane de, tuáñra zudi zin hodún Dillar mamala asé, Dillaré tuáñra support goró, foila cúruttu. Zudi no goró de óile no goró hoi aiba. Zudi no goró de óite kile, group ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, baade RAO, inor hélaf, inor babote Rohingya Gen Z torfóttu honó hotábattiri hoó bola no za. Añí recently uggwá ei group inor hétaf gorí uggwá video banaiyí, lekin hélaf noó. Ar íbar mazé ítara hóraf ham gorér en kessú noó. Just advice hísabe banaiyí de. Ar hítarattú ki gorón sa, ki gorá forer ítara. Ítarattú gorá forer de ki, ítara gorér de ki, yían loiyóre banaiyí de. Yían fottí zonottú hoitó mone hoó de hotá de étalla banaiyí de. Accá, ek hotá zudi hoi no fare ze community r bútore, ei community híba community asé né ar? Mane ze community re bañal ókkole sola, ze community re goru ókkole sola, hé community bar community asé né? Tuáñra to goru ókkol. Tuáñra manúic uggwá hók hotá hoilé mottor híbar photo re dhoilla bodhoilla gorí, híbare dhoilla bodhoilla gorí ere tuli félaiba. Tuáñra to goru ókkol. Zin goru ókkole gorér ítarare homot de, no gorér de ítarare no. Accá, Gen Z ókkole zedún video banaiyé, zedún hotábattir hoiyé, ín beggún Dillar hélaf hoiyé de, ín beggún Dillar babote hoiyé de. Mane Dilla zin goríbo gorók, zin goittó saibo soók. Lekin Gen Z ókkole Dilla loi ki goré de, sign goré de. Tóile ehón ARSA, RSO, ARA, ítara ki adikká gorom ói giyé goi? Ítarattú ki óiye? Tóile Dillar hodún falok kutta ókkol asé ere bútore. Hítara gorom gorí félaiye de. Hítara gorom gorér de mamalare. Zudi ARSA ye zudi uoror level or ARSA ttu zudi ke hoó foredde óite kile ín añárar manúic noó, hín tuáñra publicly aiyóre hoó. Ar tuáñra manúic ínore dóro. Mane, ontóle tuáñra Dillar thiañ loiyóre solodde. Tuáñra Dillar thiañ loiyóre jihad goittó giyó, lorai goittó giyó de. Mane, zudi noó de óite kile tuáñrattú yían publicly aiyóre hoó foribó. Ar tuáñrattú ontóle Dillar thiañ loiyóre camp or mazé tuáñrar nam diyóre solodde manúic ínore tuáñrattú dóriyóre sáza diya foribó. Mane, zine tuáñrar nam dóri dóriyóre Dillare support gorér, Dillare protection der, Dillare hefazot gorér, hétarare tuáñrattú dóriyóre hotá ín hoó foribó. Mane, zudi ar camp ot zine gorér, tuáñra zudi Dillare support no goros de óite kile, Dillare sáth no dos de óite kile, tuáñrattú ká furer, tuáñra ká atikká gorom ói zor goi. Tuáñra ká public ore call mari mari ere maijjum dóijjum hoi dóñk dór. Public or fuain zin Gen Z ókkole gorér, híntu gorér de beggún Dillar hélaf na. Te tuáñra Gen Z ókkolore kiyólla maribólla dóñk dór? Tar mane tuáñra Dillare fully full support gorór. Tuáñra Dillar thiañ loi solor. Tuáñra Dillar thiañ loiyóre beçi fuain solor. Ar lorai goríbottú zaibólla buli toiyar óilor. Te tuáñra behalali thiañ loi lorai goríba de ín kobul no óibo. Ar noóile tuáñra goródde kiyólla? Ín hoó, tuáñrattú public ore hoó foribó. Tuáñrar hélaf honikka kessú no hoó. Acanok tuáñra kiyólla gorom ói giyó goi? Dilla tuáñrar baf né? Dillar thiañ loi tuáñra solor né? Tuáñra gorom kiyólla giyós goi? Baf gurufe gurufe ar zonor fotore dhoilla bodhoilla gorí share goródde. Háiya corom nái? Dillar thiañ loi solodde, beçi fuain solodde, tottú ham ekkán dahá forer uwa. Te dahá deri. Na?